Plijadur gwelet ac'hanoc'h. An hanter nemetken, met fin gwelloc'h vin en dra. Setu me zo vont da lakaat ac'hanoc'h da zistreiñ 'pad ur pennad d'un amzer tremenet. Digor eo ar mikro, mat eo. Ya, un amzer tremenet, un amzer echu. Evit doare un amzer lec'h ma veze rediet an dud da chom er gêr. Difennet mont da sortial, da vont d'an iliz, da vont d'ar gouelioù, difennet evit lod da labourat, d'ar vugale difennet mont d'ar skol. Oh là là, pebezh amzer tremenet. C'hwi marteze n'int ket re yaouank evit bezañ bet gwelet an amzer-se? Nann, soñj ho peus? Ah ya. Ha n'oc'h ket re gozh ivez evit kaout soñj 'tav kwa. Oh, mat eo. Ah, ur gwall amzer iskis ez eus bet da vevañ gant holl ac'hanomp evel-just. An dud veze trist kwa hein, bon, veze ket moaien da vont da welet an eil egile. Met du-mañ e c'hellan lavaret deoc'h, du-mañ gant va zad din-me, oh là là, e oa iskis gwelet anezhañ. Hennezh da gustum ez a bep sizhun da c'hoari boloù er bourk. Ha 'pad mizioù ha mizioù ben e oa difennet dezhañ mont. Setu inouet e oa, er spont e oa. Hag er spont, ar pezh zo, evit va mamm, bon, keit ma vez aon er bourk, ez eus un tamm peoc'h ivez er gêr, setu. Ya, e vez kavet gras ganti, quoi. Er mare, c'est un affaire all. Ya, ya. Setu ken inouet e oa, e komañset da, da, da c'hoari bouloù e-unan er gêr war ar porzh. Ah ya, ya, krediñ a ran. Ben, allez, taolet ar boulig, da c'houde kemeret ar voul, allez, tak, poziñ anezhi. Ah, pozet mat, neuze, hop, tennañ anezhi. Ha da c'houde poziñ en-dro. E e-unan, o c'hontant e-unan. Peadra da vont un tammig da, da dreiñ fall ivez, quoi, ar spered. Surtout, bon, a-wechoù e veze gounezet gantañ, quoi. Ha me a-wechoù all e veze kollet ivez. Ha gwashañ tout, ya. Setu me pa 'm eus gwelet aze, oh, an afer zo vont da dreiñ fall, bon, ez on aet gwech ha gwech da c'hoari asambles gantañ, quoi, hein. Me zo ur paotr mat, quoi, hein. Ha pa c'heller sikour, bon. Setu n'on ket plijout a ra din ar c'hoari gouloù n'eo ket aze met n'on ket er maout quoi setu me ra roustan n'eus pas ket gantan ah setu oa deuet ar moal diouzhtu quoi bon Setu justamant evit moral kaout moral gant tout an dud eh ben me 'moa soñjet sevel er ganaouenn war an amzer diaes-se quoi hag ar ganaouenn zo e anv Kakontak. Ah, deomp! Kakontak, te zo va c'hakontak, me zo da gakontak, ha ni hon-daou asambles. Kakontakoùigoù a garantez. Tostait da selaouit, selaouit va jañsonig, selaouit istor Chamar, Chamar ha Katellig. Kroufet e-barzh o e-pad, e-pad hir dervezhioù, e-pad an holl nozvezhioù, e-pad mizioù ha mizioù. Met ne vire ket da Jean-Marc, da Jean-Marc ha Katellig, da welet an eil egile dre laer dre guzhig. A bep oad e vez tomm ar gwad hag ar santimanchoù. Pegen brav gant ur pitot da boent an talaroù, da boent an talaroù. Kakontak, te zo va c'hakontak, me zo da gakontak, ha ni hon-daou asambles, kakontakouigoù a garantez. Selaouit istor Erwan, Erwan ha Stefani. Kraouiet ar familh a-bezh er gêr e-barzh an ti. Pep hini o pellabourat hag ober skol d'ar vugale. Ya, ha pep hini o klask pakañ ar wifi ar c'hadje. Ha pegen diaes e oa buhez Erwan ha Stefani. Mes bleizi en ur gaoued, peadra da bennfolliñ. Peadra da lakaat tan e-barzh en ti, petamant da zivorsiñ. Pe da stardañ kreñvoc'h c'hoazh al liammoù an eil ouzh egile, an eil ouzh egile. Kakontak, te zo va c'hakontak, me zo da gakontak, ha ni hon-daou asambles. Kakontakoùigoù a garantez. Selaouit istor Nolwenn, Nolwenn ha Mateo. Ya, bac'het e-barzh o studio, evit o studioù. Sur eo e-lec'h studiañ pizh etre o mogerioù, gwelloc'h dezho c'hoari koukou nag un dudi eo. O nag un dudi eo ar studioù. Kakontak, te zo va c'hakontak. Me zo da gakontak ha ni hon-daou asambles kakontakoùigoù a garantez. Ur gerig diwar-benn Yannig, Yannig e-unanig, o vevañ eürus-mat trankilik er gêr. E vignoned dre ar Facebook Instagram ha Twitter. Hag ar boued en un taol klik ha tout ar filmoù war Netflix. C'hwec'h miz zo n'eo ket sortiet er-maez deus e wele. Nann, siwazh, ur spont eo. Ya. Ma veze mod-se ar bed a vez prometet deomp. Me 'gav gwelloc'h chom ganeoc'h da ganañ asambles. Kakontak, te zo va c'hakontak, me zo da gakontak, ha ni hon-daou asambles. Kakontakoùigoù a garantez. Klevet ho peus kredabl sur gant ar C'hovid 19 ez eo bet savet gerioù nevez e brezhoneg. Ar jestroù herzel hag ar paz yeredel. Ar follennoù testeni dilec'hiañ didalc'hus. Ah ya, an darempredoù kontammus, an tremen brec'hiañ. Na pebezh kasaüs tout an tamm charabia. Me 'gav din ez eo un dra vat krouiñ gerioù nevez ofisiel. Ya gant ma vezin-me laosket da ganañ a vouezh uhel, da ganañ a vouezh uhel. Kakoutag, te zo va c'hakoutag, me zo da gakoutag, ha ni hon-daou asambles. Kakoutagoùigoù a garantez. Setu.